creffta Brythonfa yn fenter bach ym Mhenygroes sy'n creu anrhegion a thegannau allan o bren. Mae'r diddordeb yma wedi troi'n fusnes erbyn rwan gyda galw mawr am y cynnyrch ac mae'r cyfan yn digwydd yn y tŷ yma. Felly, Francis, i ddechrau fo, sut ddechreuodd y syniad yma? Just eisiau gwneud toys i'r grandchildren o'n i. Nes i sbio drwy'r internet a wel beth sy'n ei gael. O'n i'n meddwl sy'n gwneud rhywbeth personol, fel keepsake iddyn nhw, lle de. So nes i dod ar draws y bocs a nes i benderfynu, diw gael go ar wneud hwnna. Dwi'n licio wneud gwaith coed, ers dwi'n blentyn. Oedd dad yn wneud gwaith coed ar ôl fi gorau i ffarmio hefyd, so mae wedi dod o fanna. Ges i lot o goed gyda fo i wneud stwff, de. Felly, sut ydych chi'n mynd ati i greu'r nwyddau yma? Mae hwnna'n cael ei dorri allan ar scrollsaw, yr siapia. A mae yna siapia tu fewn o hefyd, obviously, i fynd trwy'r tylla. Mae hein yn cael ei wneud ar planer, a fyddai'n torri'r siapia yma allan ar y scrollsaw. A mae hein i gyd yn cael ei torri allan ar y scrollsaw. A wedyn mae Eleri ym mhartner i yn peintio nhw a roed y numbers a peintio heina hefyd. De. Pa un sy'ch chi'n deud sy'n gwerthu ora? Yr boards ar y funud. Dwi wedi gwerthu dipyn o golew o boxes, de, ond mae'n lot o waith yn mynd i fewn i heina, de. Felly, yn amlwg, mae'r cwmni yn mynd o nerth i nerth. Oes yna gynlluniau ar gyfer y dyfodol? A'r peth diweddar dwi wedi gwneud ydy cloc ddoe. A mae martnar wedi bachu nhw yn gwneud yn siŵr bod ti'n gael un, cos mae'n swnio nes tro bod ti heb cheeseboard yn y tŷ yma. Mae pawb fewn nhw heblaw ni. A mae yna lot o alw am pethau fel hyn yn does. Sut ydych chi'n marchnata yr cwmni? Trwy Facebook, trwy teulu, trwy ffrindiau. A wedyn mae pobl yn gweld nhw ar Facebook, mae mhlant i gweld nhw ar Facebook a maen nhw'n siarad nhw o bobl eraill. A mae gen i mates efo siop fframio, lle mewn ffram i lawr yn pentra. A nath o ofyn i fi, ti eisiau dod o stwff i ddangos i siop? A nes i dweud, fair enough. A wedyn mae hein yn mynd fel diawl fan. Mae di deitha fi, na siw bod chdi'n dod o hein yn ôl, cos dwi eisiau gwerthu nhw'n meddwl. Na, mae'n mynd o dda.